Уӕ райсом хорз, ирыстойнӕгтӕ! Рӕсугъд у цард, ӕмӕ афтӕ чи хъуыды кӕны, уымӕ рӕсугъддӕр ӕмӕ тыхджындӕр фӕкӕсы, кӕм цӕры, уыцы бынат, уыцы бӕстӕ. Уӕдӕ уӕлдай диссаг та Ирыстоны зӕхх у. Акӕсут-ма, цас рагон хъӕутӕ ӕмӕ дзы цыртдзӕвӕнтӕ ис. Афтӕ мӕм фӕкӕсы, ӕмӕ дзы цы адӕм цард, уыдоны хъару ӕмӕ тых уым баззад. Ӕцӕг фӕрдгуытыл нымад сты йӕ кӕмттӕ дӕр. Цъӕй, Хъӕрмӕдон, Дыгургом ӕмӕ Куырттаты ком. Уыдонӕй уӕлдай ма Дзевгъисы фидар ӕмӕ Дӕргъӕвсы дзӕппӕзтӕ дӕр. Уӕдӕ зындгонд бынӕттӕ ӕрмӕст кӕмтты нӕй, фӕлӕ ма Ирыстоны районты дӕр. Зӕгъӕм, Алагиры уыдон сты хӕххон промышленнон историйы музей, стӕй Алагиры аргъуан. Махӕн нӕ сӕйраг хӕс у ахӕм бынӕттӕ ӕрмӕст хъахъхъӕнын нӕ, фӕлӕ ма сӕ саив кӕнын дӕр. Ӕмӕ уымӕн ахъаз уыдзӕн алагирӕгтӕ сӕ рӕсугъддӕр бынӕтты тыххӕй фехъусын кӕнынӕн ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы архайыны фӕнд кӕй скодтой, уый. Уый тыххӕй нын ацы райсом радзурдзӕн Алагиры администрацийы кусӕг Дудиаты Барис. Ды райсом хорз, Барис. Стыр бузныг дын кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй. Зӕгъ-ма, хӕрзрӕджы апарахат ахӕм хъусынгӕнинаг ӕмӕ Алагир кӕй архайдзӕнис чысыл горӕттӕ ӕмӕ историон хъӕутӕ, зӕгъгӕ, ахӕм конкурсы нӕ. Уӕ де мзӕххонтӕ равзӕрстой, гыццыл раздӕр цы аргъуаны кой скодтон, уый алфӕмблай саив кӕныныл нӕ. Зӕгъ-ма, Барис, цӕмӕн уыцы ран, стӕй йӕ чи равзӕрста, уӕ хъӕлӕстӕ куыд лӕвӕрдтат, ӕвзӕрст куыд ӕрцыди? Да, уыцы фӕнд нӕм ис, цӕмӕй уыцы конкурсы Алагир йӕхи равдиса ӕмӕ рамбулӕм. Ӕмӕ Йосы кӕцы равзӕрстой адӕм, Йосы парк астӕуӕй нын цы ис, аргъуаны алыфарс, тынг бирӕ адӕм дзы фембырд кӕны, ӕмӕ сӕ рӕстӕг йом ӕрвитынц, ӕмӕ сын нӕ фӕндитӕй барӕсугъддӕр кӕнынц, ӕмӕ сын адӕмӕн ӕнцондӕр уа сӕ улӕфт уадзынмӕ дӕр, ӕмӕ сын ӕхсызгондӕр уа уыцы ран сӕ рӕстӕг ӕрвитынмӕ. Ӕмӕ уже нын ну, бацӕттӕ кодтам Екатеринбургӕй нӕм подрядчиктӕ ис, чи нын скӕндзӕнис Йосы рӕсугъддзинӕдтӕ нын чи сныв кодта уже, ӕмӕ нын айразмӕ ссыдысты фарон афӕдзкӕрон ӕмӕ нын равдыстой, равдыстой, цы сӕ фӕнд ис. Адӕм дӕр бафарстой, цы ма сӕ фӕндид ноджыдӕр цы равдисон, цы зӕрдӕй ма цы цы ма дзы хъӕуы бакӕнын, ахӕм рӕтты хорздзинӕдтӕ аныхас кодтой, представитель скодтой сӕ куыст ӕмӕ адӕм зӕрдӕмӕ фӕцыдис ӕмӕ дарддӕр архайдзыстӕм. Ергосы бынат ӕппӕт ӕппӕт адӕмӕн дӕр Алагиры цӕрджытӕн уарзондӕрыл нымад у, нӕ? О, О, что ма аргъуанмӕ дӕр нӕм бирӕ адӕм цӕуы иннӕ регионтӕй, ӕмӕ уым бауромынц, аргъуанмӕ бацӕуынц, мӕ алфарс фӕрацбац кӕнынц. Ныртӕккӕ бынтон аив дӕр нӕу, нӕ фӕрӕзтӕ йӕ не хӕссынц ӕмӕ йӕм базилӕм дзӕбӕх, нӕхи куыд фӕнды, афтӕ ӕмӕ адӕм куыд фӕнды, афтӕ дӕр. Ӕмӕ уыцы конкурсыл ныфс дарӕм, ӕмӕ дзы кӕд рамбулӕм, уӕд нын тынг ххуыс уыдзӕнис, цӕмӕй йӕм барӕсугъдӕй кӕнӕм, йӕм базилӕм, адӕмӕн ӕнцондӕр дзы хуыздӕр уа, аивдӕр дзы куыд уа, уый тыххӕй. Херхосы конкурсы цавӕр домӕнтӕ ис? Цы дзы хъӕуы, куыд хъӕуы, дӕхи куыд хъуамӕ бацӕттӕ кӕнай? Хъуамӕ дзы уа дизайн-проект, ӕмӕ дзы хъуамӕ аргъуан алыфарс уыцы цӕмӕй дзы уымӕ гӕсгӕ аргъуан дӕр дзы основной часть уыдзӕнис, ӕмӕ йӕ алыфарс дӕр цӕмӕй гыццыл уымӕ гӕсгӕ конд ӕрцӕуой афтӕ. Что дзы ис ахӕм домӕнтӕ, цӕмӕй уже паркон уыцы зонӕ конд куы рцӕуа, уӕд дзы хъуамӕ уа малый бизнес, гыццыл чысыл бизнесӕн дӕр дзы цӕмӕй уавӕртӕ уа бакусынмӕ, цӕмӕй йӕм уыдон дӕр зилой, цӕмӕй дзы алы зонӕтӕ уа, улӕфӕн зонӕтӕ, хъазӕн зонӕтӕ, сывӕллӕттӕ сӕ рӕстӕг кӕм ахӕм зонӕтӕ. Уыцы дзы ис. Ерусы конкурсы архайд сымахӕн цы дӕтты? Уӕлахиз, зӕгъӕм, сымах куы нӕ уа, уӕддӕр уыцы конкурсӕй цы райсдзыстут уӕхицӕн? Фыццаджыдӕр федералон ӕхсӕнад ӕрбацӕудзӕнис, кӕцыйӕн нӕ бон уыдзӕнис базилын уыцы фыццаджыдӕр уый. Ӕмӕ уӕлахиз сымах куы уа, уӕд та афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ фӕндзай милуан сомы ратдзысты ӕмӕ уӕ иумӕйаг бӕллиц сӕххӕст уыдзӕни, нӕ? Уый раст у? Афтӕ у, да. Барис, рагон архитектурон бӕстыхӕйттӕ цыфӕнды ран дӕр ис. Уӕдӕ хъӕздыг у йӕ рӕсугъд историон объекттӕй Дзӕуджыхъӕу дӕр. Уыйбӕрц зӕронд ӕмӕ аив хӕдзӕрттӕ дзы ис ӕмӕ цыфӕнды конкурсы дӕр рамбулдзысты. Ӕрзылдис ыл Саулаты Дзерассӕ дӕр. Йӕ зӕрдӕмӕ дзы тынгдӕр кӕцытӕ фӕцыдысты, уый ныртӕккӕ фендзыстӕм. Йӕ архитектурӕ йӕ аивдзинадӕй дисы чи ӕфтауы, Дзӕуджыхъӕуы ахӕм хӕдзӕрттӕ ӕмӕ бӕстыхӕйттӕ бирӕ ис. Фӕлӕ уал дзы мах афӕлгӕсдзыстӕм цалдӕрыл. Дзӕуджыхъӕуы астӕу ис театралон аивӕдты музей. Байгом ӕй кодтой 1994 азы нӕ республикӕйы театрты куыст рӕзын ӕмӕ парахат кӕнынӕн. Хӕдзары ссӕдзӕм ӕнусы сарӕзта архитектор Павел Шмидт. Дзӕуджыхъӕуы ма йӕ проекты бындурыл арӕзт ӕрцыдис бирӕ бӕстыхӕйттӕ. Иннӕты хсӕн хицӕн кӕны урс ӕмӕ сырх агуыридурӕй арӕзт кӕй у, уый. 1934 азмӕ дзы Павел Шмидт йӕхӕдӕг цардис. Уый фӕстӕ та дзы алы рӕстӕджы цардысты Тӕбӕхсауты Бало, Тументы Еленӕ, Тъуриты Махарбег, Къабойты Жаннӕ ӕмӕ ӕндӕр курдиатджын адӕм. Миллеры уынджы ис Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникум. Раздӕр дзы уыдис лӕппуты гимнази. Бӕстыхай сарӕзтой 1960 дыккӕгӕм азы сырх агуыридурӕй. Йӕ архитектор бӕрӕггонд нӕу. Ам ахуыр кодтой Ирыстоны хъуыстгонд ӕхсӕнадон архайджытӕ Тугъанты Батырбег ӕмӕ Хетӕгкаты Къоста, стӕй рухстауӕг Хуырымты Йорам. Дыууӕ азы дзы бакуыста Кавказовед Владимир Пфаф. 1897 азы Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой фыццаг реалон училище ӕмӕ гимназы ахуырдзауты раивтой уырдӕм. 1911 азмӕ ацы бӕстыхайы ӕрбынӕттон ис горӕты посты ӕмӕ телеграфы къантор. Стӕй дзы Советон Цӕдисы рӕстӕг байгом кодтой базарадон-экономикон центр. Йӕ архитектурӕ тынг диссаг у иннӕ объекттӕн дӕр. Зындгонд немыцаг кирха, кӕнӕ филармони. 1865 азы Ирыстоны цы немыцӕгтӕ цардысты, уыдоны бафӕндыдис кувӕн бынат саразын, ӕмӕ Терчы областы хицаумӕ курдиат балӕвӕрдтой арӕзтадон мысайнӕгтӕ ӕрӕмбырд кӕнынӕн. Зӕхх дӕр сын радих кодтой, ӕмӕ дзы 1866 азы фӕзындис иууӕладзыгон хӕдзар. Адӕм ӕм цыдысты Хуыцаумӕ бакувынмӕ. 1911 азы ацы хӕдзары бынаты сарӕзтой ног аргъуан. Бӕстыхай готикон хуызы кӕй уыдис, уый тыххӕй йӕ горӕты цӕрджытӕ схуыдтой немыцаг кирха, ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ уыцы ном баззадис. 1930 азы аргъуан сӕхгӕдтой ӕмӕ бӕстыхай радтой нӕ республикӕйы аразджыты цӕдисӕн. Хорз акустикӕ дзы кӕй уыдис, уый тыххӕй йӕ 10 азы фӕстӕ радтой Цӕгат Ирыстоны симфонион оркестрӕн, йӕ бындурыл сарӕзтой филармони. Ахӕм рӕсугъд ӕмӕ аив хӕдзӕрттӕн цымыдисаг канд се ддаг бакаст ӕмӕ равзӕрд нӕ вӕййы, бирӕ йыл дзурӕг у, чи дзы цард ӕмӕ дзы чи цӕры, уый дӕр. Саулаты Дзерассӕ, Александр Левченко, национ телекомпани «Осетия, Ирыстон». Бузныг нӕ уацхӕссӕг Дзерассӕйӕн йӕ уарзондӕр бынӕттӕ бамбӕрстам кӕцытӕ сты, уый. Барис, уымӕ гӕсгӕ дӕу дӕр бафӕрсон, зӕгъ-ма, Ирыстоны цавӕр зындгонд бынӕттӕ цӕуынц фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ? Алы комы дӕр, алы районӕн дӕр йӕхи зындгонд бынӕттӕ ис. Адӕмы зӕрдӕмӕ фылдӕр кӕцырӕттӕ цӕуынц. Махӕн дӕр ис Куырттаты ком, Уӕлладжыры ком. Алы ком дӕр йӕхи рӕсугъддзинӕдтӕ ис, йӕхи зындгонд бынӕттӕ ис. Ӕмӕ сыл афтӕ дӕр зӕгъӕн нӕй, мӕ уый тынгдӕр цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, уый къаддӕр цӕуы. Алкӕм дӕр йӕхи рӕсугъддзинадимӕ, алчидӕр йӕхи зӕнцъ. Нӕ йӕ ногӕй скӕнӕм, ӕмӕ ӕндӕр ран искуы фенӕм. Раст зӕгъыс, Барис. Зӕгъ-ма, уӕдӕ Херун Алагиры районы ахӕм бынӕттӕ ма имӕ уӕ сӕрбӕрзӕндты кӕмӕй хӕссут? Куыд ӕй загътон, алкӕм дӕр ахӕм бынӕттӕ, фӕлӕ ма мӕнӕ ӕрцыбыр рӕстӕгмӕ Нары хъӕу ын радтой статус исторический поселений. Еуыл дӕр архайдтам, цӕмӕй мӕнӕ ацы кӕцы конкурсы кой кодтам, уым дӕр ис исторические поселения дӕр сты малые городаты дӕр. Мӕ исторические поселения та нӕ фӕнды, цӕмӕй уый дӕр уыцы конкурсы бацархайӕм, цӕмӕй уыцы конкурсы исты бынат райсӕм, цӕмӕй уым дӕр исты рӕсугъддзинӕдтӕ скӕнӕм. Уым дӕр афӕдзӕй-афӕдзмӕ дзы Къостайы бӕрӕгбӕтты дӕр цӕуынц. Ӕмӕ дзы бирӕ адӕм сӕмбырд вӕййы, ӕмӕ дзы бынтон аив нӕ вӕййы, ӕмӕ уым дӕр цӕмӕй рӕсугъддзинӕдтӕ уа, цӕмӕй адӕм чи цӕуы, туристтӕй иннӕ регионтӕй чи цӕуы, уыдон дӕр цӕмӕй цин кӕной ӕмӕ зӕгъгӕ срӕсугъд уымӕ, цӕмӕй сӕ фӕстӕмӕ сӕ къах дӕр хӕсса ссӕуынмӕ дыккаг хатт. О, Барис, хер администрацийы кусӕгыл арӕх нӕ фембӕлдзынӕ, нӕ кӕд абон махӕн уый нӕ къухы бафтыд, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ бафӕрсон, конкурсы темӕйы иварс ахизгӕйӕ, зӕгъ-ма, ер ацы аз, уӕлдайдӕр та ацы уалдзӕг, цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ сӕвӕрдтат уӕ размӕ, фыццаджыдӕр цӕуыл кусут? Ну, Бирӕ хӕстӕ ис, бирӕ фӕндтӕ ис скӕнынмӕ, фӕлӕ уыйбӕрц фадат дӕр нӕ вӕййы скӕнынмӕ. Ныртӕккӕ нын мӕнӕ ацы конкурс ис комфортная городская среда, уыцы программӕ дӕр нӕм ис, кӕцы хӕст кӕнӕм уже 70 азы нырмӕты ӕмӕ ацы аз дӕр нын дзы ис фондз карты скӕнын нӕ хъуыдыйы ис ӕмӕ фондз та это общественные территоритӕ кӕй хонынц, ахӕм рӕттӕ. Ёй нӕ зӕрдӕ ис ацы аз кӕнын ӕмӕ ёй нӕ къухты хъуамӕ бафта. Барис, мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ фӕндтӕ иууылдӕр уӕ къухы бафтдзысты. Дӕуӕн стыр бузныг ацы райсом нӕм ӕнӕзивӕг кӕй ссыдтӕ, уый тыххӕй. Дӕуӕн, стӕй Алагиры цӕрджытӕм мӕ зӕрдӕ зӕгъы уӕлахиз уыцы конкурсы. Цӕмӕ ӕрмӕст Алагирӕн, ӕппӕт Ирыстонӕн дӕр. Уый тыххӕй ма ай у нӕ иумӕйаг зӕхх нӕ, йӕ зын дӕр, йӕ цин дӕр иу у. Стыр бузныг дын иу хатт ма кӕй нӕм саккаг кодтай. Бузныг. Мах та, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй бакӕсӕм гыццыл ӕрфарстмӕ. Не мзӕххонтӕ нӕ районты зындгонд бынӕттӕ зонынц ӕви нӕ? Ай у Алагир, Алагирский район. Ай у Алагир, Алагирский район. В Алагире. Тынг раст. Райгранд Алагир. Я это видела. Я не смогу. Алагирской трассе. Тынг раст. Айта? Айта Елхоты, Кировский район. Айта Кировский район. Эльхотма Куфасавай. Вот фӕндаг. Юрта Эльхоты фӕндагыл. О, а какой, Аллея славы, по-моему. Айта? Эльхотовские ворота. Мамана Хайта? Айба нӕхи Чикола. Это Дигорай. Дигорский район. Ай Дыгургом. А, о, Дигорай, о, Айта? А, у тебя Алагир, мах дӕр Алагир. Нӕ, нӕ зонӕм. Это в этом, в Чиколе. Не-не-не, в, в Дигаре. Это в Дигаре стоит. А это во Владикавказе? Это Воронеж. Эльхотовский. Эльхотовский. Манахай. Ну, она сожженная. Она даже не жониш. Не жон. Не Я плохо знаю здесь места. А это в Эльхотове. Эльхота, тынг раст. Может, бынат никуда Хъуамӕ сожженная фӕлӕ бахатыр кӕнут. Ныхас цы базондзӕн. Это вон это Алагиры памятнику танка. Уӕлладжыры Танк. Тынг раст. Дигарай. Чырыстийы. Тынг раст. Чырыстана. Тынг раст. Елхотовский ворота. Хӕрзгӕнӕг хорз нӕ фӕагуры фӕзӕгъынц, фӕлӕ йӕм йӕ хорздзинӕдтӕ уӕддӕр ӕрбаздӕхынц. Ӕмӕ куыд нӕ уа ӕхсызгон, хӕрзгӕнджытӕ азӕй-азмӕ фылдӕр кӕй кӕнынц, уый. Зӕгъӕм, нӕ иннӕ уазӕг йӕ царды стырдӕр хӕсыл нымайы адӕмы хсӕн фӕрнӕй цӕрын. Йӕ цардамондыл та нымайы адӕмӕн лӕггад кӕнын. Абон мӕ фӕнды сымах йемӕ базонгӕ кӕнын. Нӕ студийы уазӕг у Гӕбуты Аслан. Аслан, дӕ райсом хорз. Райсом хорз уӕд. Цалынмӕ зым ныхӕстӕ кодтон, мӕ дыхӕм архайыс, ӕз дӕм кӕсын. Зӕгъ-ма, Аслан, ӕцӕг дӕ дӕ фын сразӕнгард кодта хорз хабӕртты аразынмӕ? Ӕцӕгдӕр фын федтон ӕмӕ йӕ мӕ зӕрдӕмӕ батардтон. Афтӕ дӕ куыд сразӕнгард кодта? Уымӕй размӕ уыцы фын куы никуыма федтай, уӕд, зӕгъӕм, хӕринаг искуы арӕзтай? Афтӕ рауади, Мӕскуымӕ ацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ, ӕмӕ сылгоймаг мӕ разы нӕ уыди мӕ фӕндыди мӕ нӕ фӕндыди, фӕлӕ аразын хъуыди хӕринӕгтӕ. Ну, афтӕмӕй сахуыр кодтон. Аслан, гер ӕз хӕрзгӕнджытӕ федтон, нӕ, фӕлӕ цӕмӕй мын афтӕ цӕттӕ хӕринагӕй ахӕм фыццаг фылдӕр нӕуый продукттӕй нӕ, чи та цай фӕрӕзтӕй барӕвдауы. Ды цӕмӕн афтӕ? Цӕттӕ хӕринагӕй. Уымӕн ӕмӕ фыны дӕр афтӕ уыди, хӕринаг скодтон ӕмӕ йӕ ӕрбаластон адӕмӕн. Гыццыл фӕрӕзтӕ кӕмӕн у, кӕмӕн ис, ӕххуыс кӕмӕн куыд, кӕмӕн хъуыди. Сӕххӕст кодтай дӕ фынны. Аслан, ды фылдӕр ӕххуыс кӕныс бирӕ зӕнӕгджын бинонтӕн, нӕ? Зонын ӕй, ер аксма мах дӕр цас стӕм, фӕскадры чи кусы, уыдон дӕр тынг бирӕ. Мах дӕр ис схонӕм бинонтӕ, цӕг бинонты хуызӕн стӕм. Абон нӕ барӕвдаудзынӕ, ӕз мӕнӕ кӕсын лауызтӕй нӕ? Дӕхи сӕрфкъахӕнтӕм бацӕттӕ кодтай, нӕ? Уже бацӕттӕ кодтон. Цы нӕ бахъӕудзӕн, дзӕбӕх блин, блинтӕ сӕмӕ скӕнӕм. Махӕн бахъӕудзӕн сад, сӕкӕр, цӕх, ӕхсыр, масло подсолнечный. Уыдон азмӕстам. Уый фӕстӕ нӕ тебӕ ма ркӕнӕм. Так он бавдисдзынӕн. Зоныс, Аслан, раздӕр-иу махмӕ ацы бӕрӕгбоны уӕлибыхтӕ кодтой. Фӕлӕ уый фӕстӕ чырыстон дин куы райстой, уӕд лауызтӕм рахызтысты ӕмӕ ацы культурӕйы хай систӕм мах дӕр. О, афтӕ уыди. Фӕлӕ махӕн абон хуымӕтӕг лауызтӕ нӕ уыдзысты, нӕ? Ӕз уынын, ды бацӕттӕ кодтай гах дӕр. Уже цӕттӕ кодтон алцыдӕр, цӕмӕй хӕрзаддӕр уой, уымӕн ам афтӕ условитӕ нӕй, фӕлӕ хӕдзары алцыдӕр сцӕттӕ кодтон. Цӕттӕ йӕ ӕрбахастай, уый раргом кӕндзыстӕм. Сӕ хуылфы сын кӕй атохдзыстӕм, хосы гах. О. Мӕн Альбина, бакӕсут ма, уже цӕттӕ у. На блинчик ма райсӕм уже. Уже хӕстӕгдӕр равдисон нӕ телевизормӕ кӕсджытӕм, мӕнӕ ма ракӕсут, куыд тӕнӕг у, уымӕ. Ӕз ӕнӕмӕнг мӕхицӕн ацы рецепт афысдзынӕн ныртӕккӕ сӕрмагондӕй. Аслан, ды уӕдӕ дарддӕр архайыс та дӕ афӕрсон, зӕгъ-ма, ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыцы бинонты куыд ссарысты? Мамӕ ис мӕ зонгӕ, йӕ, йӕ ном хуыйны Марина, йӕ мыггаг Губатӕй. Уый дӕр архайы... Аудӕн фонд кӕмӕ ис, уый, нӕ? Уый дӕр архайы, ӕххуысгӕнӕг кӕмӕ вӕййы, уыдонӕн барӕвдауы. Барӕвдауы сӕ, нӕ? Ӕмӕ дын уый фехъусын кӕны? О, ӕз ӕм бадзурын ма йын афтӕ дзурын, Маринӕ, кӕмӕн бацӕуон, кӕмӕн ацӕуон ацы хуыцаубоны, ӕмӕ уый мын... Алы хуыцаубон дӕр цӕуыс? Ого. Ныр уыцы рӕстӕг цас у? Иу азы рдӕджы бӕрц нӕ архайыс? О, раст зӕгъыс, о, раст зӕгъыс. Зӕгъ-ма, Аслан, уӕдӕ фылдӕр та цавӕр хӕринӕгтӕ фӕаразыс? Ӕз архайын дзидзайы конд хӕринаг. Дзидза фылдӕр уарзыс, нӕ ви? Уый хуыздӕр ӕфсад адӕмы ӕмӕ уый тыххӕй, нӕ? Ӕз дӕр мӕхӕдӕг уарзын дзидза, фӕлӕ ахӕм бинонтӕ вӕййы ӕмӕ алы алы мӕй дӕр нӕ хӕрынц ӕвӕдза дзидзайы хӕринӕгтӕ ӕмӕ уый тыххӕй исын. А, фылдӕр уый тыххӕй, нӕ? Зӕгъ-ма, Аслан, уӕд ӕнцондӕр та кӕцы хӕринаг у аразын, дӕумӕ гӕсгӕ? Ӕнцондӕр дын цы уай? Ӕз тынг бирӕ уарзын дзидзайы хӕринӕгтӕ кӕнын ӕмӕ уыдон мын мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ӕмӕ уый тыххӕй мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ чи цы дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уыцы хӕринӕгтӕ дын дзӕбӕх рауайынц. Бамбӕрстон дӕ. Аслан, хӕрзаг бирӕ бузныджы ныхӕстӕ фехъусыс, нӕ? Уыцы бинонтӕй, ахӕм бинонтӕй махӕн дӕр ис абон фадат бакӕсын ахӕм ӕрмӕгмӕ. Дӕ хорзӕхӕй бакӕсӕм уал, мах та уал афыссӕм нӕ лауызтӕ, нӕ? Хорз. Бӕрӕгбӕттӕ ныл ӕрцыдис ацы аз, фӕлӕ ӕвзӕр низ дӕр ныл ис нӕ алыварс, ӕмӕ Стыр Хуыцаумӕ кувӕм ӕвзӕр низӕй нӕ Ирыстоны адӕм, нӕ фӕлӕ Уӕрӕсе, стӕй ӕппӕт дунейы дӕр низ куыд фесӕфа, ахӕм амонд се ппӕтӕн дӕр ратдзӕн Хуыцау. Аммен, Бирӕ хорздзинӕдтӕм ис ӕмӕ уыцы хорздзинӕдтӕ Ирыстоны цӕрджытӕ, Уӕрӕсейы цӕрджытӕ иуылдӕр хайджын куыд уой, ахӕм амонд скӕ. Кӕд исты уыдис фарон ӕндӕр аз ӕвзӕр хъуыддӕгтӕй уыдон иуылдӕр фӕсте куыд баззайой ӕмӕ куыд фесӕфой, афтӕмӕй хуыздӕр, дам, чи скуывтаид, бирӕ куывды бирӕ хӕрзтӕй, фӕлӕ хуыздӕр Куывд кӕй райстай, Стыр Хуыцау, мах куывддӕр хоймӕ суариумӕ. Акыс-ма, Аслан, цас ӕхсызгондзинад ӕрхӕссыс ахӕм бинонтӕн, стыр бузныг дын, Аслан. Ӕз ууыл кусын ӕмӕ дарддӕр дӕр ууыл архайдзынӕн. Бирӕ дын бантысӕт, Аслан. Ер цалынмӕ нӕ сюжетмӕ кастыстӕм, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕдмӕ ма акӕсут, Аслан цас рӕсугъд лауызтӕ атыхта, уымӕ. Ӕртӕккӕ уын дзы иу дӕр равдисдзыстӕм, куыд сӕ кӕны, уый. Мӕн афтӕ райсӕм. Мӕн афтӕ атухӕм. Ага, здесь чуть-чуть дрянной получился. Мӕнӕн та тынг рӕсугъд цӕттӕ уже. Ӕмӕ ма йӕ ноджы афыссӕм нӕ тебӕйы. Афыссӕм. Цӕмӕй нын мӕнӕ афтӕ хӕрзвых рауайой. Ӕз ӕй зонын, ды каст фӕдӕ медицинон академи, нӕ? Фӕлӕ ма зӕгъ, йе хӕринаггӕнӕджы дӕсныйад никуы фӕндыди райсын? Раст зӕгъгӕйӕ, мӕ дӕсныйад уарзын. Медицина, нӕ? Медицина. Фӕлӕ хӕринӕгтӕ та уыдонмӕ мӕ хоббитӕ сты, фӕлӕ уыдон дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц, ӕмӕ уымӕн ӕмӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕнынмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ӕмӕ дарддӕр архайдзынӕн ууыл. Зӕгъ-ма, гъер уой исты куы сцӕттӕ кӕныс, гыццылтӕ дын нӕ вӕййынц, куы бакӕсын уыцы ӕрмӕджытӕм, айас къустӕ, нӕ, нӕ бафӕллайыс? Нӕ, адӕмӕн сӕ реакци куы фенай, уӕд дӕ зӕрдӕ уже срухс вӕййы ӕмӕ... Удӕнцойдзинад. Аслан, фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, хи дӕнцӕгӕй ӕвдисын хъӕуы, нӕ? Фӕлӕ ма зӕгъ, уымӕй дарддӕр ма цы хъӕуы, цӕмӕй фылдӕр адӕмы ргом раздахӕм хӕрзгӕнджытӕм? Мӕнмӕ гӕсгӕ, фыццагӕй дӕр дӕхицӕй хъуамӕ ӕвдисай. Ды куыд загътай, афтӕ? Дыккаджы та бирӕ уымӕн нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ иу сомӕй дӕр ӕмбӕлы адӕмӕн ӕххуыс кӕнынмӕ ӕмӕ ууыл дӕр архайут. Уый дӕр раст зӕгъыс, Аслан, гъер бирӕтӕ зӕгъдзысты, нӕ уыйбӕрц дзидзатӕ йедтӕ нӕхицӕн куы нӕй, зӕгъгӕ, нӕ уӕд иннӕтӕн кӕцӕй хӕссӕм, фӕлӕ ӕцӕг алчидӕр нӕ иугай сомӕй куы рӕвдауа ахӕм бирӕ зӕнӕгджын сывӕллӕтты бинонты, уӕд уый дӕр уыдзӕн ӕвдадзы хос уыдонӕн. Аслан, нӕ лауызтӕ цӕттӕ сты, нӕ? О, мӕнӕ ма нын иу цалдӕр баззадысты ӕмӕ сӕ райсӕм уыдон дӕр. Стыр бузныг дын, Аслан, ӕрмӕст мӕнӕн нӕ, фӕлӕ ма нӕм мӕнӕ фӕскадры чи кусы, уыдонӕн дӕр аходӕн ацарӕзтай. Авд ахӕмӕй дӕм фӕстӕмӕ здӕхӕнт. Ӕмӕ кӕмӕн баххуыс кодтай, уыдоны арфӕтӕ дыл иууылдӕр ӕрцӕуӕнт, Аслан. Стыр бузныг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымахӕн дӕр стыр бузныг, ацы сӕумӕрайсом немӕ кӕй уыдыстут. Цы хорз хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ уӕм сӕвзӕрд ацы райсом, уыдон ӕнӕмӕнг уӕ къухы бафтӕнт. Ӕз та уал къофи афыссон ӕмӕ ме мкусджытӕн ацы хӕринагӕй фенын кӕнон. Фембӕлдзыстӕм та нӕ студийы ног хабӕрттӕ ӕмӕ хуыздӕр рецепттимӕ.